Oke teman-teman, kita sudah sampai di sini ya teman-teman. Nah, ini teman-teman, kalau misalnya kita sudah bisa nyebrang mah, itu di sini ada jalan aspal teman-teman. Tapi sekarang masih belum bisa nyebrang teman-teman. Ini jalan aspal ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi bersama saya. Saya sekarang lagi berada di Jatinengang ya teman-teman. Ini Jatinengang ini posisi air yang surutnya jauh sekali ya teman-teman. Nah di sini tadinya saya kan kesini mau lihat nih, ada di sini kan ada jalan aspal yang masih bagus dari Mande itu, dari Kecamatan Mande tembusannya ke Bandung ya teman-teman. Nah tepatnya di sini. Nah tapi kita harus nyebrang, saya berhubungan saya itu bawa motor ya, jadi belum bisa nyebrang ya. Nanti kalau mungkin sudah kering nanti kita nyebrang ke sana teman-teman ya. Dan di sini juga banyak bangunan-bangunan teman-teman ya. Nah kita lihat-lihat dulu ke sini teman-teman. Nanti kita akan menjala di sini teman-teman ya. Kita akan mencoba menjala di sini teman-teman. Mudah-mudahan ada ikannya sini teman. Oke teman-teman, nah ini jalan kalau mau nyebrang. Oh itu banyak manuk ya, banyak manuk atau burung yang lagi ngalaan lauk kecil ya, yang lagi nangkapan ikan kecil ya. Nah, tuh teman-teman pada ngeharulang tuh. Ini ya teman-teman ya jalannya ya teman-teman, yang jalan aspal itu ke sini teman-teman. Ini tembusannya ke Bandung teman-teman ya.
eueuh mending kena ngopi heula. Menang bari ji. Sok aya terap lah dieu. Perhadotan biasa namanya. Mana bari malah loba tunggunya. Ada ukur sabaraha hiji tah eta we jajaranan. Kahanepna loba pisan teh tunggu. Lah dinyata di nu nongeng tunggu lumpuh. Di dinya nu di sisi. Heeh. Oh, dinya tunggu lumpuh. Kaharepna ongkohnya. Teu kaharep. Mantap. Kopi. Oke teman-teman, maaf ya tadi karena di sini cuacanya panas banget, terus dia anginnya gede banget ya, nggak bisa kesot semua. Sekarang juga anginnya gede banget teman-teman. Saya mau menjala ini ya teman-teman ya. Tadi itu dapat saya nggak kesot ya. Oke teman-teman, terima kasih banyak ya sudah nonton video ini dari awal sampai akhir ya. Mungkin hari ini ya kita tidak dapat rezeki banyak ya, mungkin belum ada rezekinya teman-teman. Intinya ya, ini tempat ini dulunya juga ya perkampungan seperti halnya di Jati Gede ya teman-teman. Di sini ada jalan aspal yang terhubung sampai ke Bandung ya teman-teman. Itu Mande ya. Dulu Mande pusatnya Mande itu perkampungan, pasar, sekolahan juga teman-teman ya. Intinya hari ini kita belum ada rezeki karena anginnya sangat gede banget ya, menjalannya pun susah teman-teman. Terima kasih banyak ya sudah nonton video ini dari awal sampai akhir. Saya izin pamit dulu dan sampai ketemu lagi di episode selanjutnya. Akhir kata saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.